My people, na another day be this. Man, this one dey funny small, but no be say funny like that. Na about our churches and then the recent outcome of Pastor Adeboye, wey he come dey do make apologies. Say, and I remember say the tithing thing, na he come out say if you no tithe, say you no go make heaven. If you no tithe, wetin you ask God, God no go give you. Say tithing na open doors for you to begin get wetin you ask of God and all of that and all of that. Tithing say na, you know, all kind of things wey dey tithe to tithing. Say if you no do your tithe, life go hard for you. If you no do your tithe, one thing go happen to you, another thing no go do this, no go do that. The man talk am, you know, and e no be only him. Almost all pastors, almost all pastors, until Abel Damina came out and begin to tell everybody the difference in tithing. Say tithing no be so, you know, if you no make tithe, that one no mean say you no go do this, you no go do that. Even give instances of other places, other things where you no suppose dey tithe to tithing. Wey begin open people eyes now. Now, anyway, we thank God that even Pastor Adeboye, wey even say if you no pay tithe, you no make heaven, he don come out now, dey apologize. He no be the first. We know of, is it Benny Hinn or something like, a white pastor, you know, wey came out, was it some years back, wey he begin apologize, say some of his preachings no be so e be, this and that. He apologized and everybody accept am. And now, Pastor Adeboye don come out now, dey apologize. Say the things wey he talk about tithing, say na, he say e dey wrong. At least, God say make we forgive. But besides that, let's hear from him. Then we'll take it from there. I'm going to be apologizing for making a mistake, for saying that if you don't pay tithe, you might not make it to heaven. I'm sorry, that's wrong. That's not in the Bible. What the Bible says is, "Be at peace with all men." And let me stop you there because about the same thing I talk. See, anyway, will this now begin to create doubt in the heart of churchgoers or members or Christians? Because recently now we begin to find out say a lot of things wey some churches dey do or wey some pastors dey come out dey do, e no dey right. See the Jeremiah case now with VDM recently, where Jeremiah dey sell all kind of things, say he do this, he do that, he get water wey dey cure poverty, he get water, he sell catapult wey go take stone your enemy and all of that and all of that. Even recently, money doubling enter for Jeremiah church. Now, Pastor Adeboye don come out now. Dey confirm wetin Abel Damina dey talk, say tithing, e no be any, you can do your tithing from, tithing supposed to be willingly. No be say if you no pay tithe, you no go go heaven. If you no pay tithe, doors no go open for you. If you no pay tithe, and there are those who are out there not paying tithe, but they are making progress in everything wey they do. I'm not saying it is wrong to pay tithe, but is it a must? Is tithe a stumbling block to your progress if you no pay tithe? Well, una don hear am now from the mouth of Pastor Adeboye, na a respected pastor in Africa, if no be the world sef. So the way they don first take mislead us about tithing, una don hear am, and I hope una go share this video so that others go hear am and know say tithing na something wey you go need to do from you. Although Bible talk am say, abi, I think Bible talk am say pay tithe or no, but I don't know whether, I don't think say Bible make am a must, as he just confirm right now say e no be must. Say he talk am say na must, say he was wrong. And I just hope say those wey don listen to him preaching in the past, wey look tithing say it's a must, say wetin they don lose in using their last coins to pay tithe, because they believe say na because of tithe wey they no pay, na obstruction dey come their life. I just hope and pray say God go revisit them with the good wey they no get that time, wey now wey they don realize say God go, you know, God go begin pay them back, because they pay that tithe out of tight situation. But anyway, Who are we wey we no go forgive? God say forgive, so we go forgive. And I just, like I say, I pray make God replenish everyone wey pay tithe out of their tight situation. Believing say if you no pay tithe, you no go go heaven. If you no pay tithe, God no go open doors for you. If you no pay tithe, wetin you dey pray to God for, you no go get am. Na the way they take mislead us in the past. So anyhow wey e be, una don hear am from the man wey talk say if you no pay tithe, you no go heaven. He don tell una say na mistake. So we go forgive am, and may God forgive all of us in Jesus' name. Amen.